Chapa. Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunin jong igamsung uva thilsoh jat chom chom ho update neocha hin bol u hitin, houlimna jat chom chom ho jong ihin nei kit diu ahi. Tuni 18 February 2026 ahitan, tuni a jong chu iga vetna hile, thupha tahtah jong akimun, thuse tahtah jong akimun, ichenkhompi ho a kona ngen ahi jeh chun, hiche tobang ihet lou jong hi apoimoi tia chu tuni a hi ihin sei diu hintin, LACO in Songpi Kanggui kijot tona lampi ahong tai ti jong hi mu ahin, kipa um lheh jengin, anina a chu ahile NSCN-IM in Government of India in Kukite gam semdohna dingin akithopi e tia jong hi ngohna lekha ho jong ahin bol uvin, hiche chungchang ho hin sei u hitin, mi eiho sung hi kitohmo lheh u hitin, itobanga khat le khat kidemto jongle, alangkhat langa hi NSCN-IM hon jong nasatah a kichatna khat vang einei uve ti pa hi mu thei in aumin, hiche ho ivet tengle lunglet let jong ahung um jin, abanban in Meitei gamsung hihen, eiho chenna gamsung hijongle ihet thei diuvin abanban in chomchan gasei leu hen. Hichea hi tuni news ahin, The Hindu a kona article kimu a chu ahile, thingnoi mi ni hi Manipur gamsunga ana mandoh uve ti ahin, Meitei ho hi tuni chan geiya PLA akiti tengle hin, PLA hi tu le tu a China gamsunga jong asepei min u khu PLA hi nalai ahin, tua jong hi Meitei ho hin hiche China support na PLA ana form pau hi tuni chan geiya active ahi jing nalai jeh a jong hi Indian Army hon jong nasatah a demna abolna jeh pen u jong hiche hi ahi ti ahin, news chom chom a jong chu ivetna hile, hiche PLA ho a kona hi thalmanchah tampi jong akimudoh in, aban le achang ho jong tampi akimudoh e tia jong hi amahon thulhut ana bol uvin, tu le tu a hi PLA ho ahin, PREPAK ho ahin, ahiloule KYKL ahin, amaho jong hi Burma gamsunga kisel theina dinga hi junta ho support na, Kawl sepai ho support na hi pan alah jing u ahin, ahinla PDF hon hita chu apanmun ho hi ahin no jah jah teng ule, amaho asung langpi a jong lut ngam lou chu ti chu Burma gamsung center langa jong hi lut ngam lou u hita chu, border kom lah a hi um u, asung lut pen chu ahile Mandalay chan gei hi lut ngam u ahin. Ahivanga chu asung langpi a galut kit jong hi thingnoi khat ahi jeh uva chu injo khat le government in eihin kilepsan ding ham ti ho jong hi kichatna nei a. Hita chu agamsung u Manipur kitina gamsunga hi lutna ding tohgon anei jing u ahin, ahinla hiche na a hi Assam Rifle hon jong phatecha border angah jing jeh uva hi aphat chengai kiman man jeng u. Hiche langa kona thal ahin pohdoh u hihen, achang ahin pohdoh ho hijongle, agamsung u aneo jeh a hi kiselna ding neilouva hita chu operation abol teng ule hin, akhat akhat na hi amatdoh doh jeng u ahin, tuni a jong chu PLA ni amatdoh kit uva ahile chun, masanga patna 2023 a patna ihung kiboi uva Meitei thingnoi central government in amatdoh mong mong jong hi atam atam ahitai ti chu ihet thei na diuva Meitei gamsung neocha update ibol u ahin, ahile tua jong hi gave leu hen. Jan hi langa in nasei tauvin video khat na jong chu, Kuki simlai ho, Ukhrul, JNV a um ho, mi 51 lang hi eiho gamsung, Kuki gamsunga ahung kichon lut tai ti ho jong hi imu ahin. Ahuti ahile exam ding kon tah a chapang ho nasan gei jong, exam jou jong ngah jou louva, tu le tu a Tangkhul hon agamsung uva Kuki cha simlai um ho, student ho nasan jong agamsung uva um ding aphal talouva, ihin nodoh tauva ahile chun, ichan geiya kigotna anei u ham ti pa hi, hichea kona jong hi mu ahin, injouva jong kaga sei jep tan, NSCN IM ho hin tua jong hi eihon ihet lou vang uva hi kum ni kum thum lhing dih chet Meitei toh hung kidou va pan hin la thei kiti chu amaho jong hin akichat nu ahitan, amasa a jong amaho hin Tangkhul ho chenna ahilouleh Naga a kiloikhomna nei ho jouse atuma Greater Nagaland tia hi umkhom ding tia hi pan ana lah jing u ahin, ahinlah hichena a chu Meitei hon, Meitei government in nasatah a pan ana lah a, hiche lai chu eihon jong ana kithopi ahin. Hitia chu ana kithopi le amaho hi ana lolhing lou ahin. Ahinlah tua hi avet nauva hile amahon ana dou jou lou, amahon ana tin jou lou. Tunia Kuki chaten kum ni lhing dih chetna igamsung uva Meitei ilutsah louva, Meitei jong igamsung uva hung lut ding akichat pau hi avet nauva hile amaho jong hi lungdong tho ahitan. Hijeh chun agamsung uva hi Kuki chate um ding hi tuletu hin adei tapouve. Ahilouleh Kuki chate agamsung uva akhosah maimai jong u hi ichan ham khat na kichatna anei uve ti ho jong hi mu ahin, exam ding kon tah a, exam ga kichaisah u hen lang hin thahdoh u jongle alangkhat na chu khuti tah a imacha jong kigel lou maithei, kigel dam maithei ahin, ahin tua hi exam ding kon pet tah a Ukhrul JNV a kona Kangpokpi JNV a ahin transfer ngal u chu ivet na hile chun amaho kigotna ho hi hetthei ijat ham khat aume ti hi mu ahin, tuletu a hi Manipur gamsung tile hen ichennau gamsunga class 12 exam dinga student umjat mongmong hi mi 31,000 lang hin exam ana bol thei uve ti hi mu ahin, hiche 31,000 in exam abolna sunga jong hi ivet na hile stream chom chom a kihom kit u ahin, hiche stream chom chom a akihopna uva hi gave leu hen candidate hi 15,908 ho hi pasal ahin, 15,622 hi numei ahi ti ho jong hi hiche vai phatecha a detail tah a hin peuvin, 412 ho hi galjam a kona, gal ana jam nauva kona exam pe ho ahiuve ti hi chu. Hiche lah a chu mi 412 ho hi IDPs a kona exam bol a pan la ho ahiuve ti hi ahin, 23,146 hi science stream ahin, 7,697 ho hi arts stream ahin, 687 ho hi commerce stream ahiuve tia jong hi phatecha in hichea hi hilchetna ahin neiuvin, ibonchauva inam sung uva tunia science stream hihen, arts stream hihen, ahilouva ahile commerce stream hijongle inam sunga Kuki cha, tahchanu, tahchapa exam bol jouse lolhinna ahin neiuva, igam inam ahin choisan diu Pathen in phatthei hin boh jing tahen ti jong hi vang iga boh u hintin. Ahile NSCN IM ho hin lekha khat, press statement ahin bolna khat nauva athusei pau hi gave leu chun asao asao a hi ajih u ahin. Hiche ajih nauva hi amaho hin alhangpi a hi Government of India hi nasatah a ngohna abol uve ti hi chu. Ngohna abol u chu amaho hin Kuki chate jong eidem u hi chu. Kuki chate hi Burma gamsung Chin State na kona British hon ahin pui uva, Naga te dou dinga, Naga toh border dunga Kuki chate ana chensah u ahin, ahin tua hi Indian government in akithopi in, Kuki land semdohna dinga hi Indian government in Kuki chate nasatah in atosot in, SoO min mangcha a hi training phatecha in apeuvin, hitia chu Naga te dou ding ahilouleh amaho gamsung Kuki land semdohna dinga hi tuletua jong hi India government toh kitho a pan nasatah a lah u ahi ti ho chan gei jong hi ahin sem u ahin, tua hi Kuki chaten SoO min mangcha a training phatecha a bol uvin, victim card a play uve ti hi chu. Meitei toh kiboina hihen, ahilou ahile Tangkhul toh kiboina uva in kihalna ho a jong chu i vetna hile chun, amaho seidan a chu Kuki chate hi athoh thoh jeng dan a hi eisei uvin, hiche chu victim card a akiplay uve, amaho joh in abol pau hi, tua hi amaho joh athoh genthei dan a akisei uve tia jong hi thu tampi hi ana sei uvin, Indian government oimo theina dinga jong hi thu tampi ana sei uve ti ho jong hi mu ahin, phamo kisa lheh jengin, ahinla tunia hichea athusei pau hi mi atamjo chun ina sim jou diu katahsan in, hiche athusei ho hi i vetna hile chun Kuki chate hi tunia NSCN IM hon jong anoise pouve, kichatna khat vang anei uve ti pa chu hichea kona hi kimu thei hi chu. Tunia hi amaho hi akigop khom got nana vang uva hi, henge a training bol a, ahilouleh NSCN a lut ho chu Nagamese ajil nau chu. Ahivanga chu, amipi ho hi eiho sanga khoh jo chu, amasa jong kana sei tan, akho akho, alhang alhang a hi, aham jat chom cheh, kihoutoh theilou. Akihoutoh diuva ahile, Ukhrul pau khat anei uvin. Hiche Ukhrul pau khat ajah lou uva ahile Nagamese pau jah kit uva. Hiche Nagamese pau chan geiya chu akijah to theilou uva ahile Meitei pau jah kit u chu. Meitei pau ajah u. Hita chu kihouto bou chu. Guhthima eiho tabanga hi press statement eima pau va isoh ahile, adang ho jousen jong kisim thei ti ho hi amaho a umlou chu. Alangkhat na tua jong hi Tangkhul ho koma NSCN hon lekha athotna ho jong chu janhi masa langa patna chu ana viral ahin, hichea ana kisei jong chu government a kona anchang hung ho hi, hiche scheme a anchang hung ho hi ahithei ahile phatetah in kholtup uvin lang volunteer ho dinga ikoi diu ahi tia asei u chu. Akhuti ahile chun tunia hi Tangkhul ho hin volunteer ijat akisem uva ahilouleh ichan geiya pan alah u ham, volunteer chu ijat mong mong asem got u ham ti hi kisei theilou ahi. Hijeh chun ahithei ahile kanam mite ho chingthei tah in um u hite ti hi chu. Eiho Kuki chate hi thil khat ihin toh teng le vo vo iti uva chomlou kah a kithip mang pai kit jeng chu hiche hi iphatlouna tah khat u ahin, ahinla tuhin inam sung igam sung umdan ho hi ivetna hile boi a um a um, itih tah le amaho hin pan ahin lah diu ham, tua hi agam sung uva amaho mi tilou achensah tapouve ti ahile chun ichan geiya na ahin toh diu ham ti pa hi seithei ahipon, kanam mite ho iumna cheh uva phatetah a ikigin uva kigong tupsa ium diu angai. Itiham khat na ichung uva pan ahin lah uva Meitei le Tangkhul in hung pang khom a na ahin toh uva hijongle Kuki chate ipan theina diu chan geiya hi kigotna inei u ngai ahi. Hiche ho hi mi khenkhat in ga gel leu hen, hapta khat hapta ni a imacha bon soh lou hiche ho popo kisei ti mai thei u ahi. Hilou ahi kanam mite ho. Thil khat vang hi nasatah a kigong hi seidoh theilou ahilou ahile a proof vetsah thei vang aumpoi. Ahinla akigot dan pau hi thilpha vang ahipoi ti hi iga seidoh u hintin. Chule Leimakhong area langa Chief Organization tia LACO kitia kiloikhomna, hiche Milong ho kiloikhomna, haosa ho kiloikhomna in tunia chu lekha ahin souvin, hiche lekha ahin tahdoh nauva chu blockade hi tuni 18 February 2026 pung 10 a pat a kiladoh ding ahitai. Hiche hi khat le khat kilungsetna, khat le khat kihepito a, ahilouleh neh le chah khat le khat kihinso theina ding ho kisuhboipeh lou dinga hiche lampi hi kihongdoh ahi tia jong hi phondohna ahin bol uvin, alangkhat na chu kipah umin, Makhan ahin, Leikhampokpi ahin, ahilouleh Iring village dunga boina aum jing ho hi ipi ham khat vang hi kitup tah a igot lou uva ahile tua jong hi abana ichan gei pan ahin lah diu ham ti pa vang seithei ahipoi. Hijongle hiche lhakhat val jen ilampiu eina khahpeh u hi KSO hon appeal ahin bol jou uva pat a Tua hi, hiche haosa kiloikhom, Milong haosa kiloikhom ho hin, tuni pung 10 a pat a chu hiche blockade hi kiladoh ding, lampi jong phatetah a kihong kit ding ahitai tia hi thuphon ahin bol uve ti chu eiho dinga good news ti ding ham ahilouleh kipa um, Kanggui le Songpi kijot tona i lamlhahna ho jong hi che thei kit ding dan a hi mu ahitai ti chu mipi ho henga i ga phondoh u ahin, aban kit na hi, King In ti ahin, King Kin ti ding ham. Hiche village authority hon condemnation khat ahin bol uvin. Hichea amahon condemnation ahin bol pau hi neocha ga sim leu hen, deium lou tah nisim 17 jan hi kiseina ahin. February 2026, 8:30 PM vel a melhetlou thalchoi na, melhetlou thalchoi mi phabep in Mister Lunminlin Haokip, son of Ngamsei Haokip, chenna in muna ahung bulu uva, chapa class 12 exam bol lai apuidoh uva, asuh kichat nau thilsoh hi khosung miten themmo na sangpen kachan uvin ahi. Tunung tuban tengle hitobang thilsoh deium lou tah, ei le ei kah a hinkho suhmang na ding lunggel le nunao chapang sulung linglau thei dinga thilsoh ho hi hung bol kit talou dingin tepna sangpen kahung nei uve ti hi, kahung nei uve ti hi amahon ahin phondoh u ahin, hiche tobang ho hi jachat aum lheh jeng jin, eiho sung hi khat le khat kijatona ahilouleh khat le khat respect hi aumo behseh jengin, tua apa chunga lunghan jeh ahilouleh insung mi khat chunga lunghan jeh a class 12 exam khat hita ga kibol ho bang chu, hinge thal i choi uva le eiho hi mi sangsang a hat pen, achungnung pen dan a i kigel ji pau hi ahithei ahile dalhau hitin, i nam sung i gam sungin genthei hahsatna i toh lai uva, hiche tobang akho akho a demna jat chom chom, clarification jat chom chom i bol pau hi jachat um ahi, ka nam mite ho ngaute. Janhi video a jong chu kahin sei tan, haosapun lekha ahin suh a, clarification ahin peh ho bang chu jachat um hilou ham? Eihon i gamsung uva thil phalou bol dinga permission i peh uva, min thil phalou ahin bol tengle kami kasa nahipoi, ahilouleh ama thilse bol kahetpeh poi ti ho pa hi eiho chonna dan a um tan, hijeh chun ka nam mite ho, i chon dan, i khan dan ho hi Pathen hou ihi dungjui uva, i ki upgrade u angai tai, i khel u angai tai. Tua masang laiya thingnoi khanga kivaipohna banga i kivaipoh lou diu. Hiche tobanga khat le khat kigih to a, khat themmona a, aji acha kisuling lau ti ho jong hi thil hoilou tah ahin, tua hiche village authority hon jong amin tah vang chu ahin seidoh ngam pouvin, hijongle thalchoi ati ahile chun kihe jeng ahi na. Thalchoi chu koi ho ham thalchoi kihe jeng ahi. Hijeh chun ahithei ahile i nam sung uva hi ichan ham khat eiho sunga hi lhahsapna um ahi ti pa jong hi kiseidoh nom ahi. Adehsetna eiho sunga thil sunoh pha, thil suboi ho hi i vet nai le thalchoi hon ahiuve. Hijeh chun thalchoi hon Kuki nam sunga vaina hop lai seva hi mipi dinga lungmonna, kitahsanna umlou ahi ti pa hi i kihetna uva, i thalchoi pau hi them i chan theina diu le min ei kisonpi theina dinga thalchoi u hite ti jong hi avela thalchoi ho tepna ahung kinei in, aban le Litan lang neocha ga update kit leu hen, Litan lang jong hi tua hi athu hi apha dan a ahung um phat hin Center Force ho muntina hi operation abol uvin, alang alanga Tangkhul lang hihen, Kuki lang hijongle bunker kisema kigotna kinei ho hi aban banin ahin suse tauve ti ho jong hi mu ahin, ahinla ichan geiya pan ahin lah diu ham. Eiho vang chun bol u hite ahilouleh Tangkhul ho bol taute tina hi imacha umlou, tulai tah a hi Meitei ho toh i kiboi jeh uva chu ahithei chana i chenkhompiu adang ho toh hin kichamna um hen lang, chamna lungmonna um hen lang, Kuki chate igentheina pau hi hoitah tah a ahung kiledoh kit theina ding, tua igalsat pau hi ijo theina diu tia hi pan kila jing ahin, ahinla langkhat langa hiche iboinau igal nei pau hi ichenkhompiu Tangkhul hon chance lahna aneiya, aning langkhat a isuhboi kei jing vang hi phamo akisa lheh jengin ahi. Hiche Litan langa isopi isanggam genthei hahsa a gal hung jam ho kithopina ding le igam inam huhbit theina dinga pan lakhom u hite tia tohgon ana kinei pa chu janhi a chu 131 chan ina sei u ahin, tuni a hi 131 a patna 137 chan pan ahin la tauvin, hiche chan geiya pan hin la ho jouse nachung cheh uvin kipah thu kiseiyin, Pathen in phatthei nahin boh uvin tin, igam inam nangailutna jal uva, atom ham, atam ham kahepoi, igam inam ngailutna jal a pan nahin lah uva, nanei sunsun a, nakiphalna khamkham a, igam inam a dinga nahin panna jal uvin, nampi thalhengin avelin kipah thu kahin sei kit e ti chu kahin phon hin tin, aban le tuni a hichea igam inam ngailu a pan hin la ho lah a hi gave leu hen, 132 na hi, hiche Caroline Haokip kiti, ama hi USA langa um ahin, gamchom a um ahin, aman jong tuni a hi Kuki Channel family te tohgon kithopina le igam inam ngailutna jal a, tuni a neh le chah neilou ahilou le igalmite a kona kivenna dinga amu neilouva genthei tah a um ho khotona a pan ahin lahna a, ama hi asang pen ahin, 10,000 ahin tohdoh e ti hi mu ahi jeh in Caroline le a family ho jouse chunga jong kipah thu iphong uvin, tuni a aman jong igam inam a dinga hiche tobanga kiphal tah a pan ahin lahna chunga Pathen in asum holna, apai holna, abona, a insung mite jouse phatthei hin boh tahen ti jong hi iga phon kit u ahi. Hiche tobanga pan hin la a, igam inam a dinga khat le khat iga kitotsot nauva, lhom hen lang tam jongle ipan theina cheh uva ihung pan teng ule ilungdei bang khat hi kiboldoh thei ahin, hijeh chun kanam mite ho thase lou helin tuni a hi, hinge langkhat langa chu Litan langa isopi ho chunga alhung tai. Nang chunga jong hiche tobang hung lhung thei ahi. Tuni a nanatoh pa chu thilpha nadei ahile bolin, khonung le nang chunga ahung lhun teng jongle min nang bol bang banga ahin bol ding ahi ti pa jong hi ihetdoh u angaiyin, khat le khat tua ithilpha bol pau hi, khat le khat hita chu credit kipe to tobang ahin ti chu, akikilom tobang ahin, tuni a nangin thilpha nabol ahile nikhat le min nang chunga jong thilpha ahin bol thei ti pa hi igeldoh uva, igam inam a dinga hi panna thei chana ipan diu ahi ti pa chu iga seidoh u ahin, tuchung project a hi 5,000 chung langa pan hin la ho hi mi li ahung um tan, akhatna a hi Hadassah Helam Kipgen ama 5,000 ahin, aban le Lamkholun Chongloi aman jong 5,000 ahin, Edina Thangjom aman jong hita chu 10,000 ahin toh in, aban kitna chu Caroline Haokip amahon jong hita chu 10,000 ahin toh uvin, amaho li hi tuchung i project uva hi asang toh loi, atam toh loi, igam ngailut tahtah ahiuve ti pa chu hichea kona imu thei diuva, 5,000 chunglang hin toh ho hi, eiho group a kona kilolna dungjuia chu 5,000 chunglang hin toh ho hi nichenga amin u hung kitahdoh ding ahi ti banga chu ihin tahdoh u ahin, tunia igam inam a dinga pan ilahna pau hi Pathen in hiche igam inam a dinga pan hijatna nalah jeh in naneh nachah nangol ding ahi ti dih ponte, asanga tamjo nahin peh tho ding ahi ti pa hi tunia ahin toh nailou hon jong pan lah go hitin, hichea pan hin lah a igam inam ngailu ho, khat le khat kingailut to a, khat le khat pankhom ding ti pa hi lunggel inei soh gei diuvin jong kahin tem kit in, tuni chan gei a pan la nailou ho dinga jong hichea hi, account number ahin, IFSC code ahin, min ahin, ahilouleh GPay number ahin, ahung kitahdoh in. Hiche tobang bol theilouva India gamsunga cheng nana UPI mang i um uva ahile, hiche scanner jong ahung kikoi in, hiche scanner a kona jong hi ipeh jing thei u ahi, ka nam mite ho. Tunia kasei chu ihet soh kei diu ahin, tunia nangin thilpha nabol ahile, nanam miten phat khat le nang chunga jong thilpha ahin bol thei uve ti hi ihet diu ahi. Thil ijakai hi rotation ahi na. Hijeh chun pan la soh kei u hitin, pan hin la hon jong ahithei ahile ipanlahna ho screenshot hin bol u hitin, hiche number a hi imin toh screenshot pau chu ihin thot diuvin jong avelin kahin tem kit in ahi. Hiche chan chu tuni Kuki News mangcha a houlimna ihin nei thei ho chu hintin, neocha gasei be leu hen. Tunia Kuki chaten boina hahsatna itoh ho pau hi gamdang namdang hon atohna toh itekah ahi jongle, imacha hi nailou ahi na. Langkhat a gasei dinga chu Gaza a boina toh ho khu gave leu chun tunia hi chenna ding, gihna ding imacha nei talou, nehna ding jong imacha nei talou. Gamdang hon kithopina neh le chah ahin peh u khu angah uva pang jeng u. Hita chu, gong tultul a akhenkhat chu gilkel val jeh a thi jong tampi um ahi. Ahinla tuni chan gei a Pathen in Kuki chate eidinpi uva, hiche tobang lomlom chu toh nailouva, khat le khat kithokhom thei ding le khat le khat pangkhom thei nalai dinga, khut le keng, mit le ha kikima eikoi nalai ahile, tunia Kuki chaten ipi ham ingaito diu, khat le khat kithokhom u hitin, pankhom ding ahi, bolkhom ding ahi ti ho hi kitoh tah in dingkhom u hitin bol jing leu hen, inampi hi mi noiya ikithol lou diu ahi ti hi achaina iga sei thei u hintin, hiche chan chu tuni Kuki News mangcha a thuphon ihin nei thei ho hintin, tuni Kuki News hin ve a hin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Chapa, kapa chapa, Kuki chapa.